Austatud Riigikogu, tere päevast! Infotund, kohaloleku kontroll, palun! Infotunnis on hetkel kohal 37 Riigikogu liiget. Vabariigi Valitsuse liikmed infotunnis: kultuuriminister Indrek Saar peaministri ülesannetes, justiitsminister Urmas Reinsalu ja maaeluminister Tarmo Tamm. Annan võimaluse teil ühe täpsustava küsimuse esitamiseks. Esimene küsimus on peaministri ülesannetus olevale kultuuriministrile Indrek Saarele. Raivo Põldaru, palun! Aitäh, härra esimees! Hea minister! Selgub, et kolme Balti riigi kultuuriministrid otsustasid kokku saada Veneetsias. Ja kuna infotund, siis võib-olla jagategi infot, et miks siis nii kaugele otsustati kodust minna ja mis seal toimus? Aitäh! Aitäh, hea küsija! Veneetsias toimub teadupärast arhitektuuri valdkonna maailma tippsündmus, mida nimetatakse arhitektuuri biennaaliks. Nii nagu üle aasta toimub seal kunsti biennaal, siis iga kahe aasta tagant samamoodi toimub arhitektuuri biennaal. Eesti on seal olnud külaline ja osaleja juba aastast 2000 ja on alati väljas olnud oma paviljoniga. Nii ka sel märkimisväärsel juubeliaastal ei oleks see sobinud kohe mitte, et Eesti ei oleks seal osalnud. Arhitektuuribiennaal on üks nendest kohtadest, kus üle maailma arhitektuuri valdkond saab kokku, vahetama omavahel kogemusi, ideid, räägib nendest trendidest, mis ühiskonnas on. Eestil on sealt olnud alati üksjagu õppida ja ma loodan, et ka teistel on aegajalt Eesti käest sealt üht-teist õppida. Nagu me ka selle arhitektuuribiennaalil tõdesime, on tegelikult neid universaalseid teemasid, mis puudutavad meid, meie naabreid või laiemalt maailma tulenevalt erinevatest rahvastikutrendidest, mis kõik avaliku ruumiga ja selle kujunemisega seonduvad, väga palju. Balti riigid on seal tõepoolest traditsiooniliselt kohtunud. Riigi esindatuse hulka käib ka reeglina see, et ministri tasemel avatakse rahvuspaviljonid ja ministrite tasandil ka vahetatakse omavahel informatsiooni nii arhitektuuri teemalt kui kultuuri teemadel laiemalt. Mis puudutab sellekordset üritust, siis mul on väga hea meel, et Eesti oli lisaks oma tavapärasele paviljonile, mis loomulikult oli natukene juubelihõnguline, väljas veel ka disaini ekspositsiooniga, mis on esmakordne, mis sai väga palju positiivset vastukaja ja kontakte. Nad müüsid ka väga palju oma tooteid, millega nad väljas olid. Ja lisaks sellele Eesti noored arhitektid Part arhitektuuribüroost, kes tegelevad Eesti sellise rahvusliku ehitustraditsiooni, ehk siis puiduehitiste teemaga, olid ka oma näitusega esindatud. Raivo Põldaru, palun! Aitäh, härra esimees! Hea minister! Kuuldavasti või nagu informatsioon avalikus ette jõudis esialgselt, et seal püütakse kokku saada ja pidada väga palju kohtumisi maha. Teil oli ka väike delegatsioon, kokku vist 6 liiget, mida nagu meediast võib lugeda. Et võib-olla räägite, millist kasu siis nendest kohtumistest sealt nagu saadi ja millised need kogemused olid, sest te rääkisite ka, et oli ja see on traditsiooniks saanud ja tuleb käia, et mis nagu sealt ka õpitakse. Aitäh! Ja kui me räägime, et mida arhitektuuris sealt õppida on, siis sellel ma viitasin, et tegelikult on üks jagu neid teemasid, mida me oma naabritega või siis laiemalt teiste maailma riikidega jagame. Nagu näiteks Itaalia ekspositsioon tegeles väikelinnade temaatikaga ja sellega, et väikelinnades toimub paratamatult kahanemine, see on ka Eesti jaoks väga aktuaalne teema. Samamoodi näiteks iirlased.
Te olete kindlasti kuulnud Eesti Vabariik 100 raames hea avaliku ruumi algatusest, mille raames mul oli au Eesti Vabariigi aastapäeval sel aastal avada Tõrva linnaväljak. Ja lähiaegadel avaneb neid linnaväljakuid veelgi, et korda teha siis väikelinnade linnasüdamed, siis iirlastele näiteks analoogne asi käimas. Ja seal on meil kogemusi vahetada. Lätlased ja rumeenlased näiteks tegelesid paneelarhitektuuriga. Samamoodi meie jaoks aktuaalne teema, mis sellest tulevikus saab, mis on meie võimalikud lahendused, mida meie naabrid nende teemadega planeerivad teha. Hea avalik ruum on kaasaegse elukeskkonna üks eeldustest, kui me tahame, et meie inimesed oma elu saaksid ratsionaalselt korraldada, et see elu oleks võimalikult kvaliteetne, siis paratamatult tuleb sellega teadlikult tegeleda. Selle kohta on öelnud Winston Churchill muideks, et kõigepealt kujundame meie majad ja siis hakkavad majad meid kujundama. Ja ma olen sellega absoluutselt nõus ja küllap ka teie nõustute, et me peame olema väga teadlikud sellest, mida me tegelikult soodustame, kui me ühe või teise asja ehitamist, ühe või teise asja loomist, oma keskkonna loomist arhitektuuri mõttes kavandame, et mis on tegelikult selle pikema ajalise tagajärg. Ja need teemad olid loomulikult kõik arutelu all. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Järgmisena vastab justiitsminister Urmas Reinsalu Hanno Pevkuri küsimusele. Palun, Hanno Pevkur. Ma tänan, Riigikogu esimees. Hea justiitsminister, natukene mure on. Et kui ma vaatan viimasel ajal toimuvat, et meil on Riigikogu menetluses isikuandmete kaitseseadlus, mida tahetakse siin turbomenetlusena läbi suruda ja see oli vähemalt 2 aastat ette teada, et 25. mail 2018 andmekaitsemäärus jõustub ja kui ma vaatan ka kirikuraha kaasust, kus te läksite selgelt põhiseadusega vastuollu, ja vaatan praegu, et te olete ilma kooskõlastusringita või vähemalt VTK-ta esitanud individuaalkaebuste mõtte, et siis kuidas teile ise see seisukord või olukord nagu tundub, et kas ma küsiks pigem võib-olla niimoodi, et kas te olete saanud oma ametnikelt nõu, et teie mõtted, mis on kas põhiseadusega või kehtiva õiguskorraga vastuolus või te olete ise annud inimestele korraldusi, mis võivad minna põhiseaduse või kehtiva õigusega vastuolu? Aitäh! Aitäh, hea küsija, niisuguse kobar küsimuse eest. Ja ma saan vastata kõrge koja väärikate esindajate pilgu ees ühemõtteliselt loomulikult teitavalt. Ma ei ole andnud mingit põhiseaduse vastaseid suuniseid, vastupidi justiitsministeerium ülesanne kehtivas õiguskorras on õigusselgust, õigusriiklike väärtusi kaitsta ja neid arendada. Konkreetsetes küsimustes on tõepoolest Euroopa andmekaitsemäärus otse kohalduv. Õige on see, et 28 liikmesriigist 7 liikmesriiki on ka 25. maiks oma siseriikliku õiguskorra nend võimalike valikulisi muudatusi teinud ja ka Eestis on see küsimus menetlemisel ning see töö, nii kontseptsiooni koostamine kui ka kooskõlastus on olnud lähtudes sellest ulatusest, mida see teemade ring puudutab, on olnud äärmiselt kaalukas erinevat huvirühmadega ja ma olen kindel, et parlament jõuab ka venitusteta mõistlike valikuteni. Puudutavalt individuaalkaebuste küsimust, siis tõepoolest Riigikohtu esimehe ettepanekul antud eelnõud on valmistanud ette justiitsministeerium ning see seaduseelnõu läbis ka korrakohaselt väljatöötamiskavatsuse faasi. Ja kirikurahade küsimuses või antud juhul selles seaduseelnõus, mis praegu on parlamendi menetluses või ka nendes võimalikes õiguslikes valikutes, loomulikult justiitsministeerium on vajadusel andnud oma nõu rahandusministeeriumile ja teinud seda jällegi õigusriikluse huvide kaitse seisukohalt. Aitäh! Hanno Pevkur, palun täpsustav küsimus. Ma tänan. No mul on küll väga raske ette kujutada, et teades, kui head ja tublid inimesed justiitsministeeriumis või ka näiteks riigikantselis töötavad, et nad ei pööranud teie tähelepanu asjaolule, et kirikuraha kaasus on sellisel kujul põhiseadusega vastuolus.
ja sellele on tänaseks ka õiguskantsler oma tähelepanu juhtinud, et aga no eks see jääb teie südametunnistusele, et kas siis te võtsite neid kuulda või mitte või milline oli siis teie suunis ja kas see suunis oli siis seaduslik või mitte. Aga tulles andmekaitse seaduse juurde tagasi, et ma küsiks võib-olla teie käest ühte nüanssi, mis on võib-olla jäänud avalikuse eest tähelepanuta ja puudutab täpsemalt siis ajakirjanduses avalikustatavaid andmeid. Et kehtiv õigus näeb ette seda, et isikuandmed on kaitstud ja isikuandmed kaitseseadus tegelikult näeb ette seda, et me kaitseme ikkagi isikute andmeid ja seal on, neid võib avaldada ainult ülekaaluka avaliku huvikorral. Nüüd te olete valinud tee, et see ülekaalukas kaob ära ja on ainult avalik huvi. Et kas te oskate äkki selgitada, et millest selline arusaam, et isikuandmete kaitses minnakse leebemaks? Aitäh! Nüüd puudutavalt kirikutele rahaliste vahendite eraldamist, seda otsust, mida valitsus kaalus ja langetas läinud aasta lõpul, pigem detsembris, siis nii Justiitsministeerium, Rahandusministeerium kui ka Riigikantselei asus oma ekspertiisis seisukohale, et need langetatud otsused kindlasti on kooskõlas kehtiva õigusega. Kui õiguskantsler sellele tähelepanu juhtis, siis valitsus arutas seda küsimust ja leidis, et ratsionaalsem on selle asemel, et küsimus jääb õhku võimalikus õiguslikus vaidluses kohtumenetluse tasemel, on õigusselguse huvides seda positsiooni tugevdada ja selle kohalt on ka parlament siis seda asja kaalumas. Nüüd see, mis puudutab ajakirjanduslikku huvi ja andmete töötlemist, andmesubjekti nõusolekut. Siis me peame aru saama, et Euroopa andmekaitse määrus väga selge tahtliku valikuna sätestab siin erandi. Siis liikmesriigid sisustavad andmesubjekti nõusolekut isikuandmete töötlemist ajakirjandusliku huvi eesmärgil iseseisvalt ja ma pean oluliseks ajakirjandusvabadust ja selle kaitset ja sellest lähtuvalt on ka tehtud see muudatus ja kindlasti loomulikult ajakirjandusel on oma selgelt piiritletud raamid, kuidas ta seda andmesubjekti nõusolekut isikuandmeid töötleb. Ning ma arvan, et selles küsimuses oli see lähtekoht, miks valitsus selle kohal see seaduseelnõu sellise muudatusega esitas. Aitäh! Helmen Kütt, palun! Tänan austatud eesistuja, lugupeetud justiitsminister. Kasutan ära just teemat õigusloome ja esitan küsimuse. Täna hommikul helistas murelik inimene ja kurtis teema, mis puudutab siis elatismiinimumi. Ja te olete avaldanud justiitsministrina sellist valmisolekut ka teatud seadusi muuta, mis puudutab miinimum elatise regulatsiooni ja selle paindlikumaks muutumist. Te justiitsministeeriumi poole on varem pöördunud ka kohtunikud selle teemaga. Et kas te oskate öelda, kui kaugel on selle teema arutelud ja kas on loota ka seadusandluse muudatust? Paragraf siis 101. Jah, lugupeetud küsija, aitäh sellise olulise probleemi asetuse eest ja ma võin kinnitada, et Justiitsministeerium viis Vabariigi valitsusse poliitilise valiku langetamiseks ettepanekute paketi ja see ettepanekute pakett nägi ette siis elatis meie süsteemi sidumist sissetuleku ja ülalpeetavat arvuga, aluseks võttes Saksamaa analoogilise mudeli. Ja kindlasti meie jaoks oli üheks ajendiks lisaks inimeste muredele ka praktikute, õigusmõistjate kohtunike pöördumine. Ning Vabariigi valitsus täies mahus toetas neid ettepanekuid. Sellel alusel Justiitsministeerium on asunud välja töötama õigusmuudatusi ja ma loodan neid järgmise parlamendi istungjärgu alul kõrge koja ees kaitsta. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Ja nüüd vastab maaeluminister Tarmo Tamm ja küsib Artur Talvik. Palun, Artur Talvik. Aitäh, esimees. Hea minister, et eelmine aasta oli meil siin suur juhtumeid, mesilaste surmaga lõppenud juhtumeid, mis tulenesid, nagu uurimine näitas, valesti kasutatud põllumajandusmürkidest. Et mis te nüüd selle peaaegu aasta jooksul olete teinud selle nimel, et sellised mürgitamisjuhtumid ära kaoksid Eestis ja üldse mürke vähem kasutataks põllumajanduses, kui ka mitte ainult põllumajanduses, vaid ka
maanteedel, raudteedel ja nii edasi. Ma tean, et te olete kutsunud kokku küll ümarlaudu ja mingid meetmeid teinud, aga mis on konkreetsed tulemused nendel tegudel, mis te olete teinud? Aitäh, lugupeetud Riigikogu liige, tänan selle hea küsimuse eest. Tõesti, eelmisel aastal olid mõned juhtumid sellised, kus siis mesilaspered tukkusid selle läbi, et kasutati mitte õigeid taimekaitsevahendid. Mürk ei ole nagu õige sõna, et põllumajas kasutatakse taimekaitsevahendid. Ja sellest on tehtud väga olulised järeldused. See põllumees, kes nii-öelda kasutas vale taimekaitsevahendid ja mille läbi mesilased hukkusid, nad leisid kohtuvälise kokkuleppi, hüvitasid kahju sellele mesilaspere omanikule. Ja peale seda me oleme sellesse teemasse suhtunud väga resoluutselt ja on toimunud väga palju nõupidamise nii mesinike kui ka siis põllumeeste vahel. Ja põllumeest on kinnitanud, sellel aastal ükski mesilaspere ei peaks hukkuma nende süü läbi. Ja see on nende vastastikuna kokkuleppe ja vastastik koostöö, sest vastanada mesilas mesinike ja põllumeest ei ole nagu õige, sest nad on tegelikult liitlased, et ei saa ka põllumees hakkama ilma mesilaspere. Kindlasti on nüüd keelatud pritsimine siis, kui õitsemise aeg on. Ja pritsida saab ainult öösel kella 22.00 kui hommiku kella 5.00, siis kui mesilast ei lenda. Üks võimalus. Ja siis ja Eesti toetas ka mesilastele ohtlike neonikotiniidide keelustamist avama kasutus, kus me Euroopa Liidu siis hääletasime selle poolt, et need ära keelust, need on astud päris olulise samme. Aitäh. Artur Talvik, palun täpsustav küsimus. Jah, võib-olla põllumehed suures osas ongi, pritsivadki korrektselt, aga neid rikkujaid on ka teisi ja mitte ainult põllumeeste seas, et siin ka tänavusest kevadest on juba näiteid, kui siin mõni, ma ei tea, kuuse kasvataja on pritsinud oma ümbrust ja ka maanteeamet siia maani pritsib glüfosaatidega, ma ei tea, bussipeatuste ümber ja maanteede äärtes, et mida te sellel suunal olete teinud, et ma saan aru, et põllumeestega on koos istutud, aga kõikide teiste pritsijate ja mürgitajatega, kes tegelikult, kelle ei ole põllumajandusega suurt midagi pistmist. Aitäh! Aitäh, et selle lava taga on istunud ka Eesti raudteesindajad ja teised, kes tegevad taimekaitsevahenditega. Kui öelda siis selliselt, et need taimekaitsevahendid saavad ainult turule sellisel juhul, kui Euroopa Komisjon need heaks kiidab või EFSA need heaks kiidab, sest neid hinnatakse väga põhjalikult, tehakse igast uuringut ja mis nüüd puutab glüfosaati ja nii-öelda pritsimist nii-öelda liikusmärked, ümbrused, sildade juures ja nii edasi, sest ka maanteeameti teadlikus on oluliselt kasvanud, nad kasutavad seda minimaalselt. Kindlasti, kus ei ole võimalik seda välistada, on raudtammide pritsimine, sest ei ole leitud sellist loodussõbralikku ja väga keskkonnasõbralikku vahendit, millega seda teha. Aga teadlased on kinnitanud, et glüfosaadi mõju inimese tervisele on minimaalne, teadlased tuleks nagu uskuda ja ma ütlen, et need kõik läbivad väga teheda uurimissõela ja neid otsusteid ja Eesti, millised taimekaitsevahendid turul lubatakse, need tehakse Euroopa Liidu tasandil. See ei ole liikmesriikide tasandil tehtud otsused. Mis ma ütlen, et tuleb tõsta inimeste ja ettevõtjate teadlikust, et seda kasutakse minimaalselt, et kasutakse rohkem niitmist, nimerdamist, ka mõningel juhtudel rohimist, nii et koduaedades palju teine seda ei kasuta ja ma arvan, et teevad seda õieti, sest aga see oht, mis otseselt nagu ähvardaks inimese tervist ja on seotud kuidagi vähiga, seda teadlast väidavad, seda ei ole olemas. Ma ei püüa teadlast nagu targem olla. Nii, aitäh. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Peaministri ülesannetes olev kultuuriminister Indrek Saar vastab nüüd küsimusele, mille esitab Jaak Madisson. Palun, Jaak Madisson. Aitäh, austatud Riigikogu esimees, hea
kultuuriminister peaministri ülesannetes. Kuna täna isiklikult härra Ratast ei ole, siis pidasin sobivaks küsimus adresseerida teile, kui peaministri asendajale täna siin. Umbes 3 minutit tagasi tõstatus uuesti aktuaalsemalt ühiskonnas teema, milleks on ravimite käibemaksu määr seoses uue ministriga, kelle sõnul praegune valitsus ei pea vajalikuks üldse seda teemat käsitleda ja tema isiklikult ehk proua Sikkut ei pidanud vajalikuks ka seda teemat tõstatada valitsuses. Teatavasti ravimite käibemaksu määr enne Euroopa Liiduga liitumist oli 0%, kui me liitumise tõusis see 5%-le ja aastal 2009, kui toimus üle üldine käibemaksu määra tõus 20%-le, siis ravimite käibemaksu määr tõusis ligi 2 korda 5-9%-le ja see pidi olema ajutine tulenevalt majanduskriisist. Siit küsimus, mis põhjusel praegune valitsus ei näe vajadust pikka aega peale majanduskriisi lõppu uuesti käsitleda teemat, milleks võiks olla käibemaksu määra alandamine endisele tasemele? Aitäh! Väga tänan selle küsimuse eest ja minu arust on see igati aktuaalne küsimus. Aktuaalsus ei ole kuhugi aastate jooksul kadunud. Et kui me nüüd natukene vaatame seda laiemat pilti Eesti erakondade poliitiliste veendumuste osas, siis sotsiaaldemokraadid on kindlasti need, kes on valmis sellel teemal arutama. Ja ma ei mäleta, et minu hea kolleeg, tervise- ja tööminister Riina Sikkut oleks välistanud selle teemalise arutelu. Ma arvan, et pigem vastupidi. Sotsiaaldemokraadid on need, kes on seisnud põhjendatud maksuerandite poolt alati. Küll aga on meil sel teemal olnud väga põhimõtteliselt erinevad seisukohad erakonnaga, kellega teil tihti peale on üsna suuri maailmavaatelisi ühisosasid ja see erakond on kõige pikemalt valitsuses olnud Reformierakond, kes on teinud kõik selleks, et igasugused käibemaksu erisused kaoksid. Me võime siit ajaloost tagasi minna ja meenutada väga palju erinevaid selle teemalisi algatusi Reformierakonna poolt. Ja kui te viitate ka sellele, kuidas käibemaksu määrad on mingitel hetkel tõusnud, siis selle taga on reeglina olnud nende poolne soov ja surve. Sotsiaaldemokraadid on teinud kõik, mis võimalik selle jaoks, et kaitsta põhjendatud käibemaksu erandeid, kaasa arvatud käibemaksu erandi säilimist, kui masu ajal mindi riigieelarves kärpeid ja lisatulusid otsima ja sooviti ühtlustada kõik käibemaksu määrad, see oli järjekordne katse seda teha, sotsiaaldemokraadid seisid sellele vastu ja tänu sellele on meil täna ravimitele 9% käibemaksu määr, nii nagu ka mitmele teisele kaubale või teenusele. Jaak Madisson, täpsustav küsimus, palun. Aitäh. No stenogrammi täpsuse huvides ma pean mainima, et proua Sikkut rahvusringhäälingul intervjuud andes ütles väga selgesõnaliselt, et temal ei ole kavaski seda teemat viia valitsuse laua taha, sest tema arvates on Eesti suur tugevus juba välja juurdunud ühtlane käibemaksusüsteem ja erandite tegemine on hetkel põhjendamatu. Need olid umbes tema sõnad, tema mõte, mida ta välja käis. Ehk siis see ei lähe kuidagi kokku praegu teie sõnumega, mis sinest on mul sümpaatne. Mis puhutab Reformierakonda, siis Reformierakond on olnud valitsusteemal juba 1,5 aastat ja praegu on töös uus valitsus uue peaministriparteiga, kus ka teie olete siis koalitsioonipartner. Ehk siit on tealt küsimus, et Reformierakond tegi küll seda teiste kolmandat. Osaliselt on meil küll ühisosa Reformierakonna, kuid samal ajal on meil ka väga palju erimeelsusi. Näiteks milleks ongi just nimelt nõrgemate väetimate aitamine ühiskonnas, milleks üks osa on ka ravimite võimalikult suur kättesaadavus elanikonnale. Ehk minu küsimus on, kas 9 kuu jooksul enne järgmise valimisi tuleb see teema uuesti laua peale, et alandada ravimite käibemaksu määra? Aitäh! Aitäh! Ma arvan, et kuna valimised on juba ammu alanud, et seda näitavad erinevad märgid sellest, kuidas käituvad erinevad poliitilised jõud, siis ja ma usun, et ka nende valimiste teemaks kindlasti maksuteemad olema saavad, siis kindlasti lähemal 9 kuul räägitakse muul hulgas, ja ma saan aru ka näiteks teie poolt tõstatatuna, teemal ravimite käibemaksu määr, kas see peaks langema, kas ravimid peaksid käibemaksust olema üldse vabastatud või millistes siis gruppides või lõigetesse olema peaks. Ma tuletan meelde, et käesolev valitsus, kui ma nüüd eksin, siis kolleegid saavad mind kohe parandada, et minu arust käesolev valitsus pööras ringi siiski ühe käibemaksumäära tõusu ja see oli majutusasutuste käibemaks, mida jällegi
Reformierakond palavalt soovis tõsta, sotsiaaldemokraadid seda pidurdasid ka eelmises valitsuskoalitsioonis ja tänane valitsuskoalitsioon otsustas selle tõusu üldse ära jätta. Ma saan aru, et kolleegid kinnitavad, et minu mälu ei peta mind. Ehk siis, mis puudutab neid erisusi, siis tänane valitsuskoalitsioon on sellel teemal teinud ühe olulise otsuse, mis puudutab Eesti turismisektori konkurentsivõimet. Mis puudutab ravimite käibemaksu, siis ma arvan, et on igati asjakohane. Igal hetkel küsida, et kas täna see, kuidas see on reguleeritud, milline see määr on, kas see on kõige mõistlikum. Aga loomulikult peame arvestama, et sellega kaasnevad ka teatavad kulud. Et minu teada mulle antud andmete põhjal räägime me cirka ravimite käibemaksu määra ära kaotamise puhul räägime me cirka 30 miljonist eurost. Aga loomulikult on Riigikogul võimalik seda eelarveprotsessi käigus algatada. Monika Haukanõmm, palun. Tänan, härra juhataja, lugupeetud kultuuriminister peaministri ülesannetes. Ma väga vabandan, et minu küsimus läheb natukene esitatud küsimusest võib-olla kõrvalrajale. Aga nagu me teame, siis meil on väga palju niimoodi heategevusfonde, kes koguvad raha erinevate ravimite siis kinni maksmiseks väga kallitel juhtudel, kui haigekassa näiteks seda teha ei saa. Olgu siis vähiravifond, kingitud elu, laste haigla toetusfond, vähiliit ja see tegelikult loetel on päris pikk. Ja minu küsimus läheb sinna, et kas te peate seda õiglaseks ja mõistlikuks, et me sellelt kogutud rahalt hakkame siis veel maksma tegelikult ka täiendavaid makse, et loomulikult on võimalik eraisikul saada läbi tuludeklaratsiooni oma annetustelt küll teatud hulgas piiratult tagasi raha, aga see summad, mida maksab näiteks tõesti kingitud elu ju riigil on päris suured. Kas te peate seda õigustatud mõistlikuks ja õiglaseks? Aitäh. Aitäh. Ma arvan, et see on vägagi asjakohane küsimus. Ma tänan selle eest. Ja ma tahaksin omalt poolt kindlasti tunnustada kõiki need organisatsiooni, keda teie mainisite ja paljusid teisi organisatsioone, kes tegelevad haiguste ennetamisega ja nende tagajärgede leevendamisega või siis ravimisega. Ma arvan, et need on väga suure missiooni tundega inimesed, kes tihti peale täiesti ilma igasugust tasu saamata panustavad märkimisväärse osa oma energiat, aega ja vahendeid selle jaoks, et Eesti elu paremaks teha, et inimeste terviseprobleeme leevendada või ka neid ennetada. Ja nende töö vajab kindlasti tunnustamist. See, mis puudutab annetuste eest soetatud asjade, ravimite, teenuste, maksustamist, loomulikult tahab see arutelu, sest me ei saa teha käibemaksu puhul, ei anna meile seadus võimalust teha ühele konkreetsele organisatsioonile erisust. Et siis see peab olema laiem erisus. Siis me peame suutma ära määratleda, kellele see erisus kehtib. Selles mõttes kõige lihtsam oleks, kui me räägime käibemaksust, oleks loomulikult kaotada ära käibemaks ravimitel. Ja see probleem oleks laiemalt lahendatud. Ma arvan, et see on kindlasti väga kaalumist väärt. Aga see, mis puudutab annetuste maksustamist, ka seal on mul veidi teistsugusem arusaam kui see, mis on üldiselt tänaseks kujunenud, sest ma pean oma valdkonnast ütlema, et ma paraku tulutult üritan juba pikemat aega selgeks teha seda, mida mõnigi minu eelkäija on üritanud selgeks teha rahandusministeeriumile, et näiteks inimesed, kes annetavad Eesti kultuuri, Eesti keele säilimise heaks, just nimelt keele säilimise heaks, ma rõhutan, sest antud juhul kõige suuremad annetused näiteks Eesti kultuurkapitalile on tulnud just erinevate tõlke programmide loomiseks ja jätkuvalt need inimesed karistatakse ära tulumaksuga. Ma ei saa rahandusministeeriumiga kokkuleppele, nii nagu paljud minu eelkäijad ei ole saanud sellel teemal, et see on nonsens neid annetajaid täiendavalt tulumaksustada. Ma loodan, et te aitate kaasa, et me ükspäeva jõuame ka seal näiteks mõistliku lahendusega. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Peaministri ülesannetes olev kultuuriminister vastab nüüd küsimusele, mille esitab Laine Randjärv, palun. Aitäh, hea kultuuriminister, ma esitan küsimuse kultuuriministrile.
Ja ikkagi üks minu lemmikteemasid on laulu- ja tantsupidude protsess ja see liikumine. Me oleme siin saalis sellest päris palju rääkinud. 1. juunil koguneb koorijuhtide liidu üldkoosolekus, taas on need palgateemad päevakorral ja me oleme kohtunud ka Haridusteadusministeeriumi ametnikega otsimaks lahendusi muusikaõpetajatele, seal asjad liiguvad. Nüüd minu küsimus on Kultuuriministeeriumile, kas olete jõudnud tutvuda selle registri ja võimalustega, mida saaks Kultuuriministeerium teha, et kohalikud omavalitsused kindlasti nende poole pöördume eraldi, aga millised sammud on Kultuuriministeeriumi poolt tehtud lahendamaks juhendajate niisugust kitsaskohti praegust? Aitäh. Ja tänan selle küsimuse eest, samuti nagu teie, ma arvan, et see on väga oluline teema. Minu prioriteet kultuuriministrina on olnud tagada väärikas töötasu nendele inimestele, kes panustavad pühendunult selleks, et hoida meie rahvuslikke traditsioone, nii nagu teie küsimuse sõnastus on. Ja need inimesed on need inimesed, kes kultuuris töötavad. Loomulikult on meie jaoks erilise tähelepanu all see, mis puudutab laulu- ja tantsupeo liikumist. Eesti laulu- ja tantsupeo sihtasutus ja koorijuhtide ühing ja ERS on jõudnud täna meiega koos tulemuseni, kus me oleme kokku pannud põhjaliku küsitluse projekti. Ehk siis, et me saaksime, nii nagu ka me oma eelmistes aruteludes oleme rääkinud, et me saaksime võimalikult head andmed selle kohta, milliseid erinevaid töölepingumudeleid kasutatakse, kuidas kombineeritakse kokku tegelikult see enda ära elamist võimaldav sissetulek erinevate tegevuste vahel, mida siis koorijuhid, rahvatantsujuhendajad, orkestrijuhid tegelikult teevad, kuna neid variante on väga palju. Ja nagu ma ütlesin, meie teadmine sellest, mis on kasutuses ja mis on tegelik seis, mis on inimeste tegelikult sissetulekud, mis on nende tegelikult koormused ja kus on need kitsaskohad, ei ole täna kaugeltki mitte täiuslik. Ühesõnaga, me tahaksime lähipäevil anda lõpliku kooskõlastuse selle uuringu tellimisele, mis ilmselt koostöös Praksisega Eltsa on seda läbi viimas. Ja see peaks valmis saama hiljemalt selle aasta lõpuks, esimene tähtaega on sügisel, et meil oleks oluliselt paremad andmed, et nende pealt siis minna konstruktiivselt edasi. Laine Randjärv, palun. Aitäh selle vastuse eest ja lähen teise poole juurde, et kuna üks asi on inimeste palgad, teine asi on taristud, siis praegust on üleval Kalevi keskstaadioni ütleme, renoveerimise teemad, et mõni aeg tagasi kirjutasite alla lepingule brigaadikindral Kiili ja linnapea Taavi Aasaga, et see asi nagu toimub ja nüüd on siis mingi selline arusaamatu ebamäärane olukord, et asjad ei läinud nii nagu plaaniti, ütleb Sten Veidebaum laulu- ja tantsupeo sihtasutusest, et mis siis täpsemalt juhtus ja kuhu sai see esialge planeeritud raha ja kuidas need asjad siis ikkagi lõpuks lähevad? Aitäh. Esialgu planeeritud raha ei ole kuhugi saanud. Raha on olemas, hea kolleeg. Võin selles suhtes teid lohutada ja julgustada vaatama rõõmuga tuleval aastal eelseisvale 20. tantsupeole. Tõepoolest, et inimesed teevad plaane, jumalad naeravad, öeldakse selle kohta, ehk siis mis Kalevi spordiseltsi esialgne projekt oli, mis oli mitme etapiline ja mis eeldas mitukümmend miljonit erainvestorid raha kaasamist. Et meie jaoks ühel hetkel oli selge ja Kalevi spordiselts seda ka tunnistas, et nad ei ole võimelised seda sellises mahus, nagu nad alguses kavandasid läbi viima. Mis puudutab riigi ja linna kokkulepet, siis meie valmisolek on olnud kogu aeg olemas selle asjaga minna. Paraku seda ei olnud võimalik nende esialgselt kavandatud plaanid järgi teha. Seepärast oleme me täna võtnud vastu otsuse, et me teeme maksimumi, mis järgi jäänud ajaga on võimalik teha
ja teeme seda nii, et ei oleks küsimärgi all see, et kas ehitustööd saavad valmis või ei saa valmis. Või me peame viimasel hetkel hakkama otsima uut kohta selle jaoks, et tantsupidu läbi viia. Kuna tantsurahva soov on olnud kindlasti, et need asjad toimuksid Kalevi staadionil ja nendel on soov, et see Kalevi staadion saaks maksimaalselt korda, siis me panustame selle järgi jäänud aja jooksul maksimaalselt ühiselt selle jaoks, et teha nii palju kui vähegi võimalik. Kui laulupidu on läbi ja me näeme, kuhu on Kalev oma plaanidega jõudnud, siis saab uuesti arutada, et kas ja mida on võimalik veel teha. Krista Aru, palun. Aitäh, härra juhataja, austatud kultuuriminister peaministri ülesannetes. Te juba nimetasite väga õigesti, et rahvuslike traditsioonide hoidmisel ja edasi kandmisel on suur tähendus ka sümbolhoonetel. Asutustel, hoonetel, mis koondavad ja hoiavad minevikust tänase päevani mingit tähendust. Ma küsin Tartu Maarja kiriku kohta. Tartu Maarja kirikul on eestlaste jaoks laulupeo hälli tähendus, eestlaste endi iseteadvuse loomise tähendus. Miks kultuuriministeerium on nüüd nagu väga eitaval seisukohal, et riik paneks oma õla alla Tartu Maarja kiriku taastamisele, kas või sel määral, et järgmisel aastal, mil toimub juubeli laulupidu, saaks pidada seal uhke esimese kontserti. Aitäh! Aitäh küsimast! Ma arvan, et meie ehituslik kultuuripärand ja selle säilimine on väga oluline. Ja sellepärast olen ma muuhulgas välja võidelnud muinsuskaitse reformi jaoks järgmisest aastast täiendavalt 1,4 miljonit eurot iga aasta. Asi, mida lükati aastaid edasi ja muinsuskaitse reformi ei sellepärast tegemata. Nüüd on need vahendid olemas. Ma loodan, et Riigikogu jõuab kokkuleppele ka muinsuskaitse seaduse muudatuste osas. Samuti järgmisest aastast käivitub uue algatusena taluarhitektuuri toetamise programm. Sest mis puudutab taluarhitektuuri, siis sellega teadlikult oleme väga vähe tegelenud. Aga vahendid on alati piiratud ja me peame tegema valikuid, mida me suudame teha ja mida mitte. Mina tahaksin teiegest vastu küsida, kus on Tartu linn olnud kõik need aastad varem, kui see kirik on, tuleb välja kõige olulisem kirik, mis oleks tulnud teha kõigepealt korda, siis miks on kulutatud miljoneid mingitesse teistesse kirikutesse? Riik on panustanud Tartu linna kahte kirikusse ja ma arvan, et sinna tuligi panustada. On väga hea, et need kirikud on kokku saanud väga suuri summasid. Mitte kuskile mujale Eesti teise geograafilise punkti ei ole kirikute renoveerimisse nii palju riigi vahendeid läinud. Nüüd tulla laulupeo juubeli eelõhtul ja öelda, et riik peaks leidma täiesti viimasel hetkel 4 miljonit selle jaoks, et veel üks Tartu kirik võtta riigi kanda, mitte kohaliku omavalitsuse ja selle kiriku omaniku kanda. See ei ole minu arust korrektne käitumine. Ma olen sellele vastanud juba pool aastat tagasi Tartu linna peale. See ei ole takistanud tal mulle uusi kirju saata ja ära kasutada situatsiooni, et meil on kohe emotsionaalselt olulised sündmused tulemas. Aga siin peaks Tartu linn vaatama peeglisse ja ma tahaksin vastu küsida, miks see kirik siiamaani korras ei ole ja miks on sellega venitatud. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Jüri Adams esitab küsimuse justiitsminister Urmas Reinsalule. Palun, Jüri Adams. Herra minister, justiitsministeeriumi kodulehel tänavaastaste kavatsuste loendis on ka niisugune kirjas, et riigi õiguse instituudi ellukutsumine. Palun, kas te annaks infot, et mida selle all mõeldakse ja kuidas see kavatsus edeneb? Aitäh ja küsija. Selle aasta riigi eelarvest eraldas sellekohaseks programmiks seadusandja riigieelarve seaduses 300 000 eurot. Justiitsministeerium tegeleb selle programmi ettevalmistamisega, mis sisaldab endas siis programmi Eesti riigiõiguse õpetamise ja teadusliku uurimise edendamist. Ning need tegevused, mis siis Justiitsministeeriumi ettevalmistatava
kava alusel võiksid olla selle riigiõiguse instituudi tuumaks, on riigiõiguse õpikute ja õppevahendite, sealhulgas elektrooniliste õppematerjalide väljaandmine, teaduslik artiklite, kommentaaride, tõlgete avaldamine, konkreetsete riigiõiguslike uurimisprojektide rahastamine, üliõpilaste ja sealhulgas doktorantide riigiõigusteemaliste teadustööde toetamine, teaduslike konverentsi korraldamine. Ning ma tahan öelda seda, et praegu on see tegevus või see projekt ettevalmistamisel, aga kindlasti kui see on saanud küpseks, siis ma kõiki huvilisi sealhulgas ka head küsijat loomulikult täielikult informeerin. Aitäh! Jüri Adams, palun täpsustav küsimus. Aitäh, härra minister. Kahjuks seal ei olnud kõige huvitavamat infot. Ma kujutan ette, et võiks vähemalt nii palju avada, et kas te mõtlete mingit eraldiseisvat asutust või mingisuguse praegu olemasoleva ülikooli juures tegutsevat teatud osakonda või on peetud kellegagi läbirääkimisi, kas on olemas inimene, keda me võiksime nagu kujutada ette selle projekti kui teostamise puhul selle juhina? Kui riigieelarvest me sellele programmile taotlesime vahendeid, siis tegelikult see otsus ei olnud langetatud, et see on nüüd arutelu kõigus välja kujunenud, et tõepoolest, et mõistlik oleks seda teha iseseisva eraõigusliku asutuse vormis ja kindlasti selle instituudi üks rolle on toetada kõigis meie kõrgkoolides, kus õigusteaduse õppe on korraldatud tasemõppe alusel riigiõigusele uuringut ja õppetöö toetamist. Ning vahetult on praegu selle projektiga seotud Justiitsministeeriumi teenistujad, aga loomulikult meie lähtekoht on, et tulevikus oleksid seal siis inimesed, kes selle, konkreetselt selle instituudiga tegutseksid nii nõukogu kui juhataja. Aga kui on need personalivalikud tehtud, võimalikud valikud tehtud, siis kahtlemata ka heale küsijale ja avalikusele anname teada. Aitäh! Andres Herkel, palun. Aitäh, härra esimees. Austatud minister, võime sellest järeldada, et selle instituudi niisugune suund hakkaks olema puhtalt teoreetiline või võiks selle eesmärkidesse kuuluda ka näiteks põhiseaduse muutmise ettevalmistamine või panustab Justiitsministeerium muul moel sellisesse riigiõiguslikku tegevusse ja kas on kavas panustada ka 28 ettevõtliku inimese poolt algatatud riigireformi sihtasutusse ministeeriumi poolt. Aitäh! Aitäh! Ei, selle nimetatud aktsiooniga sellel algatusel ei ole küll seost. Et iseenesest selle programmi puhul me peame, seda ma nimetangi programmiks, et me ei pea silmas sellest mastaabist ja otstarbekusest lähtudes nii-öelda instituuti kui piltlikult öelda suurimisasutust, kus istuvad inimesed, kes siis töötavad päevast läbi, vaid see on tegelikult on ta mõte on ikkagi sihtasutuse vormis toetada konkreetselt teadusprojekte siis akadeemilise võistlevuse põhimõttel ning mingit kavatsust sellega seoses, et kas see puudutab kehtiva põhiseadusliku korra aluste või kehtiva parlamentaarse Jüri Adamsi koostatud põhiseaduse õnnestamist loomulikult mitte. Et see ei ole lähtekoht ja ambitsioon ja seda ei ole silmas peetud. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise seekord. Järgmine küsimus on maaeluminister Tarmo Tammele. Arno Sild, palun. Aitäh, lugupeetud esimees, lugupeetud minister. Nüüd on meil nagu esialgselt juba teada Euroopa Liidu poolt välja pakutud järgmise rahastamisperioodi numbrit. Kui sellel rahastamisperioodil Euroopa Liidust tuli Eesti põllumajandusele kuskil 900 miljonit kokku, aga nüüd järgmisel rahastamisperioodil on öeldud, et põllumajandusele üldiselt kavatsetakse Euroopa Liidus vähendada toetusi 10%. Missugused on väljavaated siis Eesti põllumajandusel järgmiseks rahastamisperioodiks? Aitäh! Aitäh, lugupeetud küsijad! Ma arvan, et Eesti põllumajandusel järgmisel rahastamisperioodil on uudised positiivsed. Sest ma arvan, see on üks vähesed valdkondi, kus me näeme ette tõusu erinevast nüüd teist fondidest ja nii edasi, et otsetoetuste tase
peaks ühtlustuma. Euroopa Komisjon on võtnud eesmärgi, et need, kes saavad kõrgemalt 90%, kärbitakse toetus nendel riikidel ja need, kes alla pole 90%, siis 50% ulatus siis ühtlustatakse seda vahet. Kokkuvõtteks peaks sellel uuel finantsperioodil otsetoetuste tase kasvama 20%, kui võtan perioodi tervikuna. Väga positiivne on see, et referents aastaks võetakse aasta 2016, see tähendab 200 000 täiendavad põllumaa hektarit toetusõigusid tuleb juurde, mis on päris suur summa ja päris hea tulemus. Kindlasti me kaotame maaelu, ehk teise samast, mis puudutab maaelu, kusagil 50%, aga samal ajal on riigil võimalik seda 50% juurde panna ja ma arvan, et 100 miljonit 7 aasta jooksul ei ole Eesti riigil ülejõukäiv ülesanne. Mina isiklikult arvan, et põllumees saab olus parema tulemist tänasel, aga kindlasti meid ei rahulda otsetoetuste tase, mis jääb ikkagi alla Euroopa Liidu keskmise ja selleni me võitleme edasi, et seda ühtlustada. Aitäh. Arno Sild, palun. Aitäh, lugupeetud esimees. Ma küsiks niimoodi, missugused prioriteedid on meie maaeluministeeriumil ja valitsusel nüüd järgmiseks rahastamisperioodiks, millele nagu rohkem rõhku pannakse, on ka siin saalis on juttu olnud sellest mahepõllumajanduse küllalt kiire tempoga tõusust, siis praegu on siin teada juba, et lihaveise tootmine on väga hoogu läinud juba isegi piimalehmade arvuga võrdsustunud on võrdsustunud ja nii edasi mitmesugused ka teised liigid alad, tööalad, et mis te arvate, mis võiks olla need prioriteedid, kuhu siis rohkem rõhku pannakse järgmisel rahastamisperioodil? Aitäh! Aitäh, et te tõite välja mõned valdkonnad, mis on eriti hoogsalt arenenud, on siis lihaveise kasvatus. Valitsuse üks prioriteet on ka mahemajandus. Valitsus on otnud oma eesmärgiks, et aastal 2021 peaks olema 51% Eesti territooriumist maheala. See ei puuduta põllumaad. Põllumaad võiks olla sellest võib-olla siis 25%, 20-25%. Et mahe toodate järgi järjest turg kasvab, nõudlus kasvab ja see võib olla üks Eesti võimalus, et müüa Eest kui maheriiki. Kindlasti on prioriteediks piimandussektor, piimalehva kasutus, liha veiste arv kasvab, tegelikult kasvab ka lammaste, obuste, teiste loomade arv, et ma võin öelda, et tegelikult kogu põllumandussektor kasvab eelmise aastal kasvust eriti jõudsalt, et prioriteedid Eesti jaoks peaks olema need, et arendada teid sektorid, kus me oleme tublid, see on piivakarja kasvatus, lihaveise kasvatus, teravili kasvatus, edasi, aga meil on ka uus tegevusvaldkondi, näiteks aiandus tõuseb järjest olulisemalt pildile ja köögivilja kasvatus, kus me tegelikult väga palju toitu toome sisse, et me võiks ise seda toota, et oleks need põhilist need prioriteedid, aga ütleme selle, neid meetmed alles töötakse välja ja ma arvan, et koos põllumeestega me leiame need kõige õigemad lahendused, kus me saaksime olla kõige edukamad ja konkureerida siis oma kolleegidega üleande Euroopa Liidu turgudel. Aga põllumaad, see on Eesti suur võimalus. Krista Aru, palun. Aitäh, härra juhataja. Austatud minister, Eesti teadus- ja arenduspoliitika üks selliseid suuri eesmärke on tõsta kõikide ministeriumide endi algatatud teadus- ja arendustegevust väga mitmetel teemadel. Ja maaeluministeerium on olnud siin aastaid üks eestvedajaid. Millised on need suunad, mida te näete maaeluministeriumis just teadus- ja arendustegevuse valdkonnas praegu Eestile kõige vajalikumad ja kuhu on ka ressurssi siis ministeriumi enda poolt juba paigutatud? Aitäh! Aitäh, lugupeetud küsijad! Ja ega teadusarendus on ka üks selline väga oluline osa kogu sellest maaelust ja põllumajandustegevust ja ministeerium on eraldanud päris olulise vahendid, et seda teadusarendust korraldada ja sellega järgi jõuda. Neid valdkondi tegelikult on paljus, on see siis mahemajandus, on siis see, et kuidas ühistulist tegevusi paremini edendada,
uuritakse näiteks, et kuidas vesiviljelus me saaks olla efektiivsemat ja naabritega paremalt konkureerida. Et neid valdkondi hästi palju ja ka need instituud, mis kuuluvad ministeeriumi alla, et need tegevad väga edukalt arendustegevus ja maaülikool ja nii edasi. Et me panustame sinna päris olulist raha, aga ma ütlen, et põllumajandus on suur võimalus ja lähtus nüüd sellest kliimamuutust ja meie positsioonis, siis ma arvan, et meil on väga palju siin võita, et olgu siis need uued sordiaretused ja uued tehnoloogiad, mida kõike kasutatakse, et põllumajandus areneb hästi kiiresti, et kogu see tehnoloogia ja digitaliseerimine, et aga kindlasti üks suund on uued sordid ja kliimamuutustele kohanevad sordid, siis näiteks sooja uba, millega taimekasvatusinstituut tõesti edukalt tegeleb, et need on meie nagu põhisuunata. Aga kindlasti ilma teadust ei saa nagu põllumajandus edasi arendada ja teine oluline valdkond on muidugi keskkond, kuhu ka järgmisel eelarveperioodil pannakse päris suuri vahendid ja see on kohustlik panna ligi veerand kogu eelarvest, et keskkond säiliks meil ka tulevastel põlvkondadel. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Peaministri ülesannetes Indrek Saar, kultuuriministri valitsusliikmena, vastab nüüd Andres Herkeli küsimusele. Tähe ära esimees, austatud minister peaministri ülesannetes. Ma pean tunnistama, et mul on siin aegajalt peaminister Jüri Ratasega suheldes suhtlemisraskus ja et mina esitan korruptsiooni kohta küsimuse ja tema hakkab mind kutsuma Keskerakonna liikmeks. Ma loodan teid saada paremat vastust ja küsimus on nüüd selles 1,24 miljoni ulatuses erakondade rahastamise järelvalve komisjonile deklareerimata jäänud summas Keskerakonna poolt, mille eest üks firma Midfield on teostanud neil aastatel 2009-2014 teenuseid. See asi on komisjoni poolt teravalt üles tõstetud. Ütelge palun, kui peaks ilmnema, et ka peaminister ise on siin teadlikult tegelenud annete varjamisega rahastamise järelvalve komisjoni eest, kas te peate võimalikuks tema jätkamist peaministrina? Aitäh! Ma tänan küsimuse eest. Ma küll ei tea, mis põhjusel peaminister Ratas teid Keskerakonna liikmeks on kutsunud. Mina jätkuvalt mäletan, et tegemist on Vabaerakonna liikmega. Katsun sellega infotunni lõpuni meeles hoida. Ja vabandan ette juba võimalike keelevääratuste eest, mis võiksid sellele küll viidata. Aga see, mis puudutab erakondade rahastamise läbipaistvust, siis ma arvan, et sellel teemal loomulikult peaks kehtima null tolerants. Et oleme teiega koos erinevaid selliseid algatusi, arutelusid ja ka tegelikult seadustäiendusi siin Riigikogu saalis samuti teinud. Mul on ka hea meel meenutada, et erakondade rahastamise järelvalve komisjon, mis sellises koosseisus, nagu ta täna töötab, sai loodud minu arust 2010. aasta lõpus. Et siis oli seal sotsiaaldemokraatidel märkimisväärne roll, et see komisjoni koosneks sisuliselt ainult erakondade esindajatest, vaid seal oleksid ka kindlasti riigikontrolleri õiguskantsleri esindajad. Ehk siis, et oleks tagatud see kontrollimehanismi läbipaistvus ja tasakaalustatus, et see ei ole ainult erakondade omavaheline tööorgan. Ja mul on väga suur usaldus erakondade rahastamise järelvalve komisjoni töö vastu. Ma usun, et nad saavad koostöös asjaomaste organite, keda nad otsustavad ja on juba otsustanud kaasata selle asja uurimisse sealt kätte selguse, mis siis tegelikult juhtunud on. Ma arvan, et see on oluline. Ma arvan, et erakondade rahastamine on üks teema, mis selle jaoks, et demokraatia tegelikult toimiks, peab olema korraldatud läbipaistvalt ja kindlasti saaks ka seadusandlikult vähendada põhjuseid, miks üldse kellegi tekib ahvatlus otsida äärealasid või lausa lubatud võimalusi erakondade rahastamiseks. Aitäh! Andres Herkel, palun! Aitäh, härra juhataja! Austatud minister peaministri ülesannetes, et natukene samas stiilis, kui ma küsisin PBK kohta härra Ossinovskilt, kui ta
esindas ka peaministrit ja sain temalt selle vastuse, mida ma Jüri Rataselt ei saanud. Ehk Tallinna linna poolt raha suunamine niisugusesse telekanalisse äärmiselt taunimisväärne. Aga teie vastus nüüd oli mõnevõrra ümmargusem siiski, et see järelvalvekomisjon on positiivne nähtus, sellega me kahtlemata oleme nõus. Ma ikkagi ei saanud vastust küsimusele, et mis juhtub erakonnaga, kes on esitanud süstemaatiliselt sellele komisjonile valeandmeid. Ja küsiksin siia juurde siis ka veel seda, et kas on vajadus mingit täiendavate ülesannete, täiendavate volituste andmisest erakondade rahastamise järelvalvekomisjonile. Aitäh! Tänan. Aga kuidas muidu saaksin ma teie poolt esitatud provokatiivsele küsimusele, et mis te arvate, juhul kui juhtub see tingimustel, et on täidetud need tingimused, et mida siis te tingimuslikult ütleksite? Kuidas ma saaksin sellele küsimusele muud moodi vastata? Te saate ju ise ka aru, et see küsimus teie poolt on esitatud provokatsioonina. Ma ei kavatse sellele provokatsioonile alluda. Ma olen hea meelega valmis arutama seda, mis puudutab erakondade rahastamist, selle läbipaistvust, seda, kas ERJK saab oma tööülesandeid täita täna piisavalt. Ja loomulikult oleme valmis arutama ka seda, et kuidas on meil üldiselt erakondade rahastamisega ja mis on tegelikult need tõukemehanismid, et me ikka aegajalt avastame ja ERJK muuhulgas teeb selles suunas väga head tööd ja ikka aegajalt avastab, et erakonnad on kas kõndinud piiri peal või suisa reegleid rikkunud. Ja ma tahan selle töö eest kindlasti ERJK-d jätkuvalt tunnustada, aga ma kutsun üles ka teid tegelema süvendatud sellega, et me lõpuks jõuaksime asja põhituumani. Ehk siis selle algatusine, mida sotsiaaldemokraadid jällegi on korduvalt teinud, et me piiraksime ära selle rahavajaduse, mis erakondadel pidevalt on ja mis nad nii-öelda sõtlasteks muudab, et neid ahvatlusi oleks tulevikus vähem mõelda, kuidas veel võiks valimiskampaaniasse raha juurde saada. Ja ma arvan, et kui me selle suudaksime ära muuta, siis oluliselt muutuks ka nende rikkumiste osakaal, mida me praegu ikka ja jälle aegajalt näeme. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Kellaaeg on selline, et kui keegi soovib ühe minuti jooksul küsida, siis minister jõuab kahe minuti jooksul vastata. Kõigepealt palun ka öelda ministri nimi, kellele küsimus esitatakse. Sellist soovi ei ole, infotund on lõppenud. Aitäh ministritele!